Okay. Nyob zoo rau cov niam cov txiv kwv tij neej tsa txhua leej txhua tus saum huab saum cua no yom. Hnub no yog ib hnub zoo, ntawm no yog tij Txoov Yaj Xyooj tus ntxhais thiab tus vauv Rooj Tshoob yom. Yog li ntawd cov kwv tij neej tsa txhua leej txhua tus nram toj pem hav yeej tuaj koom lub rooj tshoob no lawm xauv npo na, tsim nyog tshaj plaws li. Cov ntawd nej pom tam sim no yog cov khoom phij cuam yom, ib tsheb nkaus na, ntsees nkaus puag tod los thiab. No yog lub tsheb thib ob yom. Ua yog hauv no qaug tas tas na. Xws li cov yawg no, cov yawg no los qaug kawg nkaus thiab na. Tus no yog niam tais Ntsuab, niam tais Ntsuab tab tom yuav npaj sawv kev na. Npaj mus tsev los? No na tab tom npaj khaub ncaws rau nkauj nyab, yuav sawv kev rov qab mus vaj mus tsev yom. Cov niam cov txiv tab tom npaj tu khaub ncaws. Ua ib tug ntxhais nyob ces yeej tsum tau mus ua lub neej na. Yog thaum mus ua lub neej lawm ces cov niam cov txiv los yog cov laus yeej yuav tau los tu khaub ncaws li no rau yus. Li cas los thov kom mus lub neej kom kawg paus kawg ntsis, sib hlub ib nqag kom mus ntau ntsis, ib nqag kom mus ntau paus, tu tub tu kiv los kom puv vaj puv tsev na. Ntawm no yog tij Txoov Yaj Xyooj tus ntxhais yom. Tus no yog tus nkauj nyab na. Tig los ua neeg ib zaug xwb yeej yuav tsum tau muaj qhov mus thiab qhov ncaim, li cas los sib hlub sib pab. Qhov nej tab tom pom tam sim no yog tab tom yuav tsa qhua sawv kev thiab yog. Yog li ntawd lawv thiaj tau hais kom ib tug txwj laug los hais los yog los ntuas tus ntxhais mus ua lub neej rau yav tom ntej. Niam txiv nyob qhov no mloog ces tham li cas ces ua li ntawd xwb no. Kev khoom rau hluas nraug no, rau tau muab tsis rau koj, koj ho piv yam puav khoom rau tej hluas nraug tej, lawv ho muab yam puav khoom los sib piv rau yus no na yom. Ces nram ntej nram zov ua hluas nkauj, lawv kuj tsis no pib na, tab sis li no koj yuav vauv, yog tsis muaj los tsis cas, yog muaj li cas no los koj piv li cas no, muab yam puav khoom rau koj no, muab los peb cov tiam, qhov muab xa rov qab, muab xa rov qab rau koj cov Hmoob, Hmoob ho koj muab tsis rau Hmoob, tsis muaj los kuj hais ncaj. Tej nyuag khoom tej thaum tias thov cai duab mus saib no, muaj rau Hmoob lawm no, tau hais tias peb cov niam cov txiv los muab rau yus, muab rau peb, muab txiag no, tej nyuag khoom. Yog li ntawd thaum lub sij hawm tus txwj laug no ntuas, tsis hais cov niam cov txiv los yog tias cov kwv tij neej tsa txhua leej txhua tus kuj yuav tau los mloog thiab hais tias seb tus ntxhais no nws puas muaj khoom qiv rau nraug li cas los yog tias seb puas tau muaj nraug los yog tias puas tau muaj kev nkauj kev nraug nraug leej twg es tau qiv duab qiv khoom, yog tias tau qiv no thov kom xa rov qab. Yog li ntawd peb ib tsoom kwv tij neej tsa txhua leej txhua tus yuav tuaj koom mloog tus txwj laug no ntuas tus ntxhais los yog tus nyab no mus ua lub neej. Tej qho zoo li no peb Hmoob yeej muaj tseg ib ntu zuj zus los puag thaum peb poj koob yawm txwv. peb niam peb txiv lawv yeej coj los li no lawm. Yog li ntawd txog niaj hnub no los peb kuj tseem siv thiab tseem coj txoj kev cai no. Txoj kev cai no yog Hmoob ib keej Hmoob tug, yog li ntawd peb yuav tau coj mus tsis txhob tso pov tseg. Tsis hais rau peb los yog rau peb xeeb luj xeeb ntxwv los yog tias cov me nyuam tom ntej no los thov kom sawv daws nco ntsoov peb Hmoob kab li kev cai dab qhuas tshoob kos yom. Xws li qhov nej pom tam sim no tus nus tij tab tom los coj tus niam tais ntsuab no coj mus ua ib hoj los voos los yog tias coj mus seev cev nyob rau sab nraud. Yog li ntawd cov txwj laug los yog tias cov niam cov txiv kuj hais tias kom tus niam tais ntsuab no nrog tus dab laug no los yog tus nus tij mus ib hoj los voos los rau lawv mam li npaj mus tsev no. Nyab lawm, ua neeg laus lawm, muaj ib tsoom hluas tab sis muaj txij li neeg laus na. Coj kev cai laus, nyab lawm, laus lawm, ces kev mus lam qhov no twb tsis tau kev mus ua nyab ces tej zaum kuv cov ntxhais cov niam txiv kuv yeej tsis muaj lus dab tsi hais rau lawv li. Kuv tsis tso rau cov uas kwv tij lawv hais me ntsis rau xwb. Ua txiv ces ntxhais, koj txiv tej zaum lawv kuj yuav hais xwb los tsis paub tsis hais tsis paub. Ua hlob kuv yuav hais li no na. Nej yog ib tug nrog niam txiv nyob, yeej ua lus koj mus hlo lawm, mus ces yuav tau sawv ua ntshai na, sawv ntxov qaib npua yuav tau sawv ua ntshai, thiab yus qab kab tus tsawg zoo mas yus sawv los ua rau cov ua qhuav noj kom thiaj tha kaj ntug, kom zaub mov siav, ces ua li ntawd. Ho kev ua zaub ua mov ces nej nyob los nej ua, nej ua lawm. Ua zaub ua mov los ua ntxuav tes kom huv, ua kom huv. Yus tsev neeg los niam pog txiv thiaj xav noj. Lawv tias, lawv cov laus qhia tias ua zaub ua mov ces kom mus ua nyab kom sawv ntxov los rauv taws ua pluas noj pluas haus, ntxuav tes huv si mam ua yom. Ho lawv tias hau ib zaub kaub zaub rau qhov cub los kom muab rab diav mus nraus ib tug zaub los muab tes nias saib puas tau muag no ces kom txhob muab rov qab rau, txhob muab nthuav rov qab rau lub lauj kaub lawm. Lawv cov laus qhia li ntawd. Yog nraus ib tug zaub coj los muab tes nias saib puas tau muag no ces txawm muag thiab tsis muag los kom muab pov tseg, txhob muab rov qab rau lauj kaub. Ces yog muag lawm ces cia li raws mus cia. Ces ib ntsis ces uas txog caij noj ces cia li uas rau phaj tus ces rau zaub rau mov los rau ces hais dej ntxuav tes hu niam pog txiv yawg los yog yus tsev neeg seb muaj tsawg tus noj xwb. Kev noj hais me li no. Nej mus ua nyab lawm ces kev cuav zos ces hais ncaj ces tsis xav pub cuav zos ne. Ua neeg laus lawm ces kuj yuav tsis hais thiab qhov tsis cuav yom. Yus mus muaj niam muaj txiv muaj kwv muaj tij lawm ces ntau tshaj plaws yeej tsis xav pub cuav zos tab tej thaum mus nyob swm lawv lawm ntev yeej yuav cuav thiab yom, yeej cuav zos qhov mus twb mus ces mus mas kom mus ib pliag los tsev. Ib txhia ces mus ces mus lawm tsheej peeb tsis los tsev thiab no ces ua rau cov neeg tom tsev lawv laj tos yus. Tej zaum yuav noj mov tsis tau noj mov yus twb mus lawm ces mus mus ces. Yog li ntawd thaum lub sij hawm tus txwj laug no tau ntuas tus ntxhais no tag lawm, nws txiv los yog tias yawm txiv kuj tau los hais ib peb lo lus ntuas tus ntxhais no kom tus ntxhais no mus xyaum ua lub neej tsim txiaj thiab yom. Koj yog kuv ntxhais, tuaj thaum me me los koj yeej tsis taij kuv ib txhais khau los yog taij kuv ib ce khau. Kuv yog ib tug tsaug na, kuv yuav tau li cas koj li cas, koj yeej tsis taij kuv ib ce khau. Hnub no hais koj na. Peb twb peb peb los peb tsis tau. Yuav li ntawd xwb peb tsis tau, yuav li ntawd xwb. Yuav li ntawd xwb los ib tug koob ntxhais, yog yus kawm, yus muaj visa xab phaub lawm, yus muaj nyiaj li lawm, luag tsis yuav yus los yus, nej kuv hais kuv cov lus los tsis muaj tshuaj rau nej. Kev kawm kuv yog nej, kuv pab nej npaum cas kuv tsis rub nqi rau nej kom nej them khwb rau kuv, tiam sis nej tsis xav kawm, hnub no nej mus yuav txiv lawm, nej mus xav rau nej lawm, nej yuav tsum npaj siab hais tias nej mus ab nej tus txiv noj lawm xwb, nej mus ab nej tus txiv noj, nej mus noj nej tus txiv lub tswv yim lawm xwb, nej yuav tsum hlub na. Ncaj na, koj yog tus yug, ib puas tsav yam yuav tsum hlub tus txiv, yus mus qhov twg yuav tsum nrhiav tus txiv ua ntej, lawv a nyaj yuav mus mam mus cas lawv thiaj tau noj tau haus. Ib yam nej mus ua kas mab kuas lawv xaj li cas nej ua li cas nej thiaj tau noj. Nej dhau qhov ntawd lawv tsis tsa nyiaj nej os. Ua yog nej cov ntxhais na, nej tiam no nej lam poob, nej yog ntxhais lawm ces nej poob rau qhov li no, nej poob rau qhov pas khav li no loj tshaj plaws lawm. Ua yog nej, thaum xub xub kuv thiaj hais rau nej os, thov txawm li cas los pom chawj nej mus poob, yuav nyiam 30 lab los pom chawj kuv them rau nej, nej mus kawm tas lawm, nej muaj visa xab phaub lawm ces nej muaj nyiaj, nej nyiaj li noj lawm, nej tus txiv tsis yuav nej, nej nrauj txog qhov twg los nej muaj nej nyiaj, nej nqa nej nyiaj ces nej tsis txom nyem na, tiam sis nej tsis yuav kuv hais na, nej tsis yuav kuv hais, nej mus yuav nej, nej mus eej raws nej tus txiv lub siab, nej mus eej raws lawv thooj nyiaj, nej mus noj raws lawv thooj nyiaj txoj tu siab na. Kab wb twb yeej hais tias 10 lab na, koj mus yuav 10 lab kom koj mus kawm Nyab Laj teb, koj tsis tuaj yeem kuv hais Nyab Laj na, koj tsis tuaj yeem, yog wb them nyiaj ib poob nyiaj dawb dawb ntag kuv yog. Kuv yog koj kwv kiag, yog wb them nyiaj ib poob nyiaj dawb dawb li ntag kuv yog, tsis them nyiaj xwb na kuv yog. No mas qhov no kuv hlub nej tias tsam nej mus tau lub neej tsis zoo, nej mus eev xais luag lub tswv yim, noj luag pob nyiaj, hnub luag xav hlub nej ces hlub, hnub luag tsis xav hlub nej ces muab nej laij tawm nej tsis muaj nyiaj noj. Kuv hlub nej qhov no na, hais kuv rau nej, tiam sis pob nyiaj kuv hais tas lawm tiam sis kuv tsis tau them, tiam sis nej tsis yuav kuv hais lawm puas chawj. Nej cas los puas chawj, kuv hais nej txhob tu siab na, kuv yog nej niam nej txiv, nej yuav tsum nkag siab tias niam txiv txais tsis tau me nyuam nyiaj siv na, tsuas yog me nyuam txais tau niam txiv nyiaj siv xwb. Nej tsum coj nyiaj, nej nyiam poob 20 30 lab peb them rau nej mus kev kawm, peb tsis kom nej them rau peb os. Peb tsis kom nej them rau nej, peb xav kom nej muaj a xij nej tau neej zoo, nej hlub tau nej cov me nyuam xwb na. Tiam sis nej tsis yuav na, nej tsis yuav na, nej tu siab rau kuv. Niam thiab txiv txoj kev mob siab, niam thiab txiv thiaj hais li ntawd los nej, nej tu siab hov tias nej tsis muaj kev cia siab lawm, ces nej tag kev cia siab. Ces kuv yog ne, nyiaj txiag ib puas tsav yam, kuv xav kom nej mus kawm na, poob npaum cas kuv them tag tso, nej tsis yuav ne. Koj tias lawv lub neej ne mog, txawm koj yuav txhawb ib pob ib thooj los nej yuav nej niam hais, tsis ua li cas. Txiv ntxawm, hnub no lawv tej me tub me nyuam lawv yeej saib yus li tas niam tas txiv ne mog. Tej kawm kuv ua lub nuj nqi na, kuv tig nuj tig nqi los kuv tsis kom nej them kuv na. Hais qhov kom zoo xwb. Rau siab mas. Ua li mas, rau siab mus, peb yuav cov niam cov txiv tuaj noj tuaj haus lawm. Txiv yug ces txiv muab siab txiv ua kiag xwb tsuas cas. Tuaj xaus tshoob xaus kos los tias tau neej tau tsav tau duab tau ntawv los tau mus vaj mus tsev los tias xab xeeb niam no mog. Los tias hnub no tuaj xaus tshoob xaus kos hnub no tau neej tau tsav tau duab tau ntawv lawm los tias nrog ib tsoom pog koob yawg koob. Kuv txog ntxov lawm lauj. Los tias hnub no tuaj xaus tshoob xaus kos los tias tau mus vaj mus tsev los tias nrog ib tsoom los tias niam ntxawm txiv ntxawm. Txog ntxov tau ntau lawm, txog ntxov lawm lauj. Los tias hnub no tuaj xaus tshoob xaus kos mus vaj mus tsev los tias xab xeeb ib tsoom dab los txiv dab laug. Los tias hnub no tuaj xaus tshoob xaus kos los tias nrog ib tsoom los tias muam phauj yawg laus. Txog ntxov lawm, muam phauj yawg laus. Los tias hnub no tuaj xaus tshoob xaus kos yuav tau mus vaj mus tsev los tias xab xeeb ib tsoom kwv tij. Los tias hnub no tuaj xaus tshoob. Tsis txais ces kuv txais no lauj. Txais nqa kiag mus nram tsheb na. Cia kiag. Tab sis xav tias hnub no peb tej txog hnub tsab tej os, yog los sib ces dav thiab. Tos neb tus yawm yij rau mas, tos yawm yij rau mas. Hnub no xav tias dab tsi yuav luag nyob luag tab sis hnub na. Koj tsis li no mas nus tij tsis tau paub niam tais Ntsuab. Niam tais Ntsuab nplua los. Lawm. Kom yawg los kiag, kom yawg los kiag tau. Yawg los nres kiag qhov no ces nej nce qhov tsw nko no thiaj li. Koj nres qhov no. Ya kawg. Koj yuav tsum hlub koj yij thiab, qaug heev lawm yuav tsum txia rau lwm tus haus thiab no. Tiag tiag ho, yog yus hlub yus yij yuav tsum txia rau lwm tus pab thiab no. Hlub tshaj plaws. Hlub ces yuav rau tus yij, yij ntau. Yog yuam no ces tus tau tias tsis hlub, yog yuam, phab nyaj loj ces nyuaj yus ntag ho, yog tsis yog yij dab ces ua nej ces yuam tau phab nyaj tuaj ces nyuaj yus thiab ntag ho, yog yij dab mas. Yog yij kuv hlub koj kuv tsis pub koj haus lawm, txhob ntau ntau no mas khwv lawm. Haus kiag, haus kiag, haus kiag kom ab yog haus kiag mus mas. Haus kiag. Tsis, haus kiag, neb haus lub ko kiag ces mus. Koj tag kis koj mus tab sis mas neb haus kiag tsa hlo xwb. Xyov koj tsa tsis laib ces muab los tom no. Sib nyiam lawm. Sib yeej sib nyiam heev lawm, tshoob ua kos. Tsis, koj haus kiag. Haus kiag koj tsa los. Cov nws tsis kam muaj nws mus yuav txiv xwb na. Kav tsij ua ntej. Los xwb ntag na. Tsis poob siab na. Mus na, hnub no. Poob siab. Hnub no muaj yeej lawm. Hnub no muaj yeej lawm. Li cas los thov kom tus niam me Xiauj thiab Xiauj no sib hlub xwb na. Ib nqaj kom ntau ntsis na Xiauj na. Los xwb na. Xiauj nrog wb mam los. Xiauj nrog wb los qab. Kuv muab kawm ntawv plaub xyoo kuv twb tsis paub tias nkawd sib tham npaum li cas na. Leej twg mus tsa los hais no. Dab laug tu siab tshaj plaws na, ua dab laug tus muam mus yuav txiv lawm. Tsis mus kawm ntawv raws li dab laug lub siab xav los yog tias raws li niam txiv xav yom. Niam txiv xav mas xav kom tso tus muam no mus kawm nyob txawv teb chaws na, tab sis mas tus muam ho li tsis mus yuav li niam txiv hais ces tus muam ho li mus yuav txiv lawm yom. Ces kuj yog ib qho ua rau dab laug tu siab tshaj plaws thiab ua rau dab laug tag kis tu siab tshaj plaws na. Txoj kev sib hlub na nkauj muam nraug nus na. Tus muam es tus mloog tshaj plaws ua, ua tshais rau kuv niam kuv txiv noj, yog kuv mus es kuv niam kuv txiv leej twg ua rau kuv noj, tsis muaj leej twg nyob. Ces kuv tsis khaum kuv, Kuv.